Fatalo fatule tatonga luenga wao ni tu la tayao me lava na on taita ile ngate le fatua ngate foi lea o le pa ia tatonga luenga wao me lava I mo tele si ia pa ia mo ngaiti le ni tu la tayao ma lo soi fo mluia langi mama soi fo maua le ni tayao ma tango fie le lofa malanga le le tatu tapa au si silo le langi o le tayao le nei ala fengaita tou ma le tatu le tayao le asos fuma lua ma sino a perila le aso ngafua le nei ia le masino a perila tau sanga lua filo sumatasi o le autu o le nei va yaso e fa autuina o le ola fa pa yaina ai tantanga e tulunga le screen ia o le ola fa pa yaina la autu na le nei va yaso a le tu o le aso le nei ia te loe mau matusi romalom tau po ono lon fa pelua fuma lua o inalo yele autu o le aso le nei ele fenga tatou ma se upu fa malosi ma le fionga pa ia le tu la fa ia statu talo ia no fenga ile tatou ma se upu fa malosi ma le fionga pa ia le tua lo ma tou ta ma le langi fa te tele le tua le ni tai fo o mfona ma tu o lia mai ma tou o la fa nau te tone fa penaso ma tu ngaluenga o lo ona te tai o ma le tua le ngate le la velo lo ngaluenga o su se tafo le ni la langi o la tau whewna sisila mai le ni tai ao lo mātou tama. A mātou sauni e whalongolongo pe se alo fina ngalo e mātou le ni tai ao. Le tua whetalai la ua fio e ala la ua fio ngapa ia. A nā tia la o una whatau waa malvalea. Pa ia tu le mana lo fio e la tau whaafonga le ni tai ao o no Yesu. Amene. O le whiau whapitoa mo tātou le ni tai ao po le mau o tu e whautuina whapea. Ia iloa ua fua mai lo wola whaapayaina. Become servants of God. You have your fruit of holiness. O le autuna o le neitai au. E whautuina neva yaso atoa. O le ola whaapayaina. O le mau autu la le lau whaitawina. Whaitawina whaapea. A o le nei ua tu saunoa o tau nai leanga sala. Ma ua whai au auna le tua. Ua ia te o tau ni a o tau fua, e o ai I le whaapayaina, I lona winga, foi o le ola e whaavavau. Na e te tautanga ia tu le whaapeutania o lo lunga o tātou screen. A lau tam whai e whaamatala. Le maule tusi o Roma, o lo whautuina I le ola whaapayaina ma ia fua mai fua. O le ola whaapayaina lo soifua ma lo ola. I le tusi le apostolo Paulo le kalesia Roma. Ua tautino e le apostolo Paulo le kalesia Roma. Le soifua whaapayaina o tangata. Whemei I le teimi sa lato iai le angasala. Sa avea I lato mapolonga le angasala. Ai ina walato whaalonga ma whaafafonga ma walato muli muli a Yesu Keriso. Ua Whaasa o loto I la tau ma leang sala, ai whaitau le mau whaaperetania na whaamitala mai e, but now that you have been set free from sin. Lona winga ua whaasa o loto o tau ma leanga sala, ma ua whai o tau ma au auna ale tua. Lona winga ua le toi ma whai ona toi pulea e leanga sala lo soifua ma lo wola, ai ua whai tātou ma au auna ale tua soifua. Ona, au maina la apostolo Paulo, whemei, ua ia te o tau, ni a o tau fua, e o ai le whaapayaina, talu ai, ua surrender lo soi fua I le tua, talu ai wale toe pule le angasala ia te oe mau. Ona, au maina la apostolo, whemei, e te tau, ona ia te I tātou fua, o le ola whaapayaina. Talu ai wale toe, whai tātou ma polonga le angasala, e te taula, on a vei tātou o tangata, e iai e tātou fua, o le ola whaapayaina. A whai taule, tusi o kalatira na tāu pe lima na whai pe losuma tolu. O lo whaamatala ma iei fua o le angang pa ia, po o fua o tangata ua whaapayaina. Na whaamatala ma iei ma tau I le tua, fear God, o le ami o tonu, o le alofa, o le oli, o le file e mu, o le onosai, o le mata lofa, o le anga le lei, o le wha mahoni, o le anga malu, o mea whaapea e le whaatu la whanoina, pe hao ina whaapea hina lo soifua,
o fua ia e te tau ona fua ma iei lo soi fua ma lo ola. Te tau ona tātou whaia o me fina ngalo iei le tua. O i e fua ma iei tangata i lo soi fua ma lo ola. O fua o le tangata wa ola i se o langa faa pa ieina. O le tae ola nei o tātou. Wa leo toi ave i tātou o tangata po polonga o le angasala. Ai wa ave i tātou o tangata o au auna le tua. E te tau ona i tātou fua ia o le ola whaapaieina. Tātou tangata o le tua, e tau o tangata o le toitula. E te tauna i tātou fua ia, fua o le ola ua whaapaieina. Nei ele au tū o le tai au le nei, po le au tū o le leo leo tai au. Fe me ia fua mai a te o tau mau. Ia o i le whaapaieina. Le tua whetalai Jesu Keriso le tusi o Ioane lana matau pasuma 5. Fe mei o la uma o ia tau e le fua e taia malafo i le afi. Ai o la uma e fua e toe teu e Jesu Keriso. O la uma ia Jesu Keriso, le ata o e mau, e te tau ona fua mai. Fua mai e le ngata i mea tātou te whaia, o mea te whaia o le vainga tangata, e te tau ona fua mai lo soi, fua malu ola. Fua o le tangata ua ola i se o langa whapeina. O le utuna o le tātou launga ni tai au. I e loa ua fua mai lo ola whapeina. E ala i mea tātou te whaia. Fua o le nganga paia. O le o langa tangata ua saoloto la fua ilo na ola ia Yesu. E fua mai lo na olanga. Le ola whapeina. Ono Yesu. Amen. Whaia tātou talo. Lo mātou ta maulangi. Vi ia oele tua e whawawau le ni tai au. A mātou te le whengai mga luenga le nei aso lo mātou ta maa. Whaftai le whiau e te o mai e mātou e whamanatu mai e mātou. Le tāu o le ola whapaieina. E te tau o na vei mātou tangata whapaieina. Ma ia fua mai mea mātou te whaia. O i mātou o tangata ua whapaieina mo lau fio. Lo lava swafa Yesu, ole mātou te talo tuai nei. Amen.